Ózbekkoncert mámleketlik mekemesi Qaraqalpaqstan Respublikası bólimi inam etedi. 1-iyun, tek ǵana bir kún, saat 20:00de. Bir dostım bar, esletedi balalıqtı. Bir dostım bar, úyretedi danalıqtı. Oraylıq amfiteatrda qaraqalpaq estrada qosıqshısı Ájiniyaz Xojambergenov óziniń «Meniń dostım» atlı tuńǵısh jeke koncert baǵdarlamasın inam etedi. Qorqpa, dostım, baylıq dúnya tabılar. Kewil sınsa, hámme esik jabılar. Jaqsı sóz tek júreklerden alınar, meniń dostım. Maǵlıwmat ushın telefonlar: 97 kodı menen 353 30 83, 99 kodı menen 959 30 83. Koncert janlı hawaz hám de fonogramma arqalı atqarıladı. Informaciyalıq qáwender Nókis FM radiosı hám Jaslar TV telekanalı.